Aquesta setmana, sèm anats au rescòntre de Joan-Maria Rossèl, un estatjant de Bordin, pichon vilatjon dau Ducat d'Usès. Un òme i nombrosas activitats. Bonjorn, sei ravit de vos recebre dins mon ostau. Alòrs, ieu m'apèle Joan-Maria Rossèl, sei nascut en 1950 dins aquel ostau. Dins aquel ostau, sèm la cinc o sièisema generacion de Rossèl que demòra aquí. Mon paire es nascut dins aquel ostau en 1901, ma mamè es nascut aquí en 1868 e lo papè de mon paire a nascut aquí en 1834. Donc, i a 200 ans que sèm ací dins aquel ostau. Mon paire èra vinhairon, aviá de vinha e tot aquò, e ieu, ara ai recuperat aquel ostau. Alòrs, uèi, siái urós de poder vos faire visitar Bordin, donc anam faire tot ara un pichòt torn dins Bordin, anam veire lo castèl, podèm veire la glèisa, i a lo pont dau castèl, i a la font davant l'ostau, ont quand siái pichetet, li chivals venián beure quand revenián de trabalhar. I a la cava de Bordin, avètz entendut parlar surament dau vin de Bordin. Lo vin de Bordin es conegut. La cava de Bordin es una des plus grandes dau departament dau Gard. Ah ben, i a lo Bordin, la rivièira. Alòrs, es una pichòta rivièira qu'es totjorn seca, mai de còps qu'i a es pas seca. I a 20 ans, au mes de setembre 2002, avèm agut a l'ostau aquí 2 mètres d'aiga. Arriba pas chaca jorn, mai de còps qu'i a arriba. E chaca còp que i a de gròs ruscles, me dison: «Mon Diu, lo Bordin vai montar o vai pas montar?» Bon, ara vau vos parlar un pauc de ieu. Ieu ai estat perruquièr o coifur, coma volètz. Ai agut un salon a Nimes pendent 45 ans e i a 8 ans que siái retirat, e siái a mon ostau de Bordin. Alòrs, fau un pauc lo vinhairon, parce que mon paire m'aviá balhat una vinha, e l'ivèrn vau podar ma vinha, fau de causas coma aquò, mai pichòt vinhairon. Bon, alòrs, vau vos parlar en patoès, mai lo parle pas chaca jorn. Alòrs, vau ensajar de vos faire visitar mon vilatge en parlant lo patoès. Lo patoès, lo parle mens ben que lo francés. Mai bon, es coma aquò. E lo patoès, mon paire, tota la vida parlava patoès a l'ostau, que per son trabalh, totjorn ai entendut parlar patoès. Es per aquò que de còps qu'i a, i a de mots que me dison: «Ai, aquò, coma se ditz? Coma aquò o coma aquò?» E de còps qu'i a, dison una pichòta conariá, aquò pòt arribar. Tot aquò a començat l'an passat, quand i aviá lo confinament o l'embarrament, coma volètz, quand etiái blocat a mon ostau. Alòrs, un jorn ai agut una idèia, me siái dit: «Vau far un pichòt article sur Facebook», e lo soèr ai vist qu'i aviá un molon de gents qu'avián respondut. Alòrs, ieu, lo soèr ai respondut a aqueli gents, e me siái dit: «Entre faire un pichòt article sur Facebook e respondre lo soèr, aquò te pren ta jornada.» E lo lendeman n'ai fach un autre, e ai fach aquò chaca jorn. Alòrs parlavi de Bordin, ce que siái en tren de vos faire aquí. Un molon de causas sur Bordin, e aquò m'a plasegut, e ai fach aquò pendent 2 mes. Puèi après, lo confinament s'es arrestat, e un mes o dos après, n'i a un autre confinament qu'a représ. Alòrs me siái dit: «Aquò me plasiá d'escriure e de blagar coma aquò.» Alòrs me siái dit: «Vau recomençar sur quicòm.» E me siái dit: «Vau parlar de causas qu'ai chei pichetet qu'i aviá a l'ostau.» Alòrs ai fach, avèm parlat quand aviá entre 55 e 65. Donc aviá una desena d'annadas. E alòrs ai parlat quand mon paire tuava li pòrcs dins la cort, quand mon paire aviá de chivals, parlava quand anava lo dimenge a la messa qu'i aviá lo capelan, ai parlat des enterraments, ai parlat de mariatge, ai parlat per faire de saucissas après li pòrcs, li chivals, un molon de causas que se passavan dins l'ostau quand etiái pichetet. Quand ma maire fasiá la bugada, quand mon paire fasiá lo jardin, quand anava copar la lusèrna per li lapins en de madalha, coma aquò, e un molon de causas, e tot aquò m'a fait passar un autre mes de confinament o d'embarrament. Quand lo confinament a estat finit, i a de gents que m'an dit: «As racontat de causas sur Facebook, quand etiás pichetet, devriás ensajar de nos le revirar en patoès.» Ben, me siái dit: «Per de qué pas? Vau ensajar.» E es ce qu'ai fach. Alòrs, chaca setmana, ai fach una pichòta vidèo sur Facebook, mai me siái rendut compte que aquò fasiá plaisir aux gents. Alòrs n'ai fach, e i a 6 mes que chaca setmana pause una pichòta vidèo sur Facebook. Alòrs, la dernièra qu'ai fach i a 3 o 4 jorns èra la pausa de ventosas sur les esquinas di gents. Alòrs, uèi, vau far lo medecin, siái lo medecin, doctor Rossèl. Alors, la setmana passada, siáu vengut veire un malaut, mon vesin, èra malaut, fasiá pas que tossir. I ai passat de tentura d'iòde, vese qu'aquò vai pas. Alors, uèi, i ai dit, vau revenir e vau te faire de ventosas. Bon. Me fai pas mau, doctor. Aquí una ventosa. Anam far una autra. Regarda-me aquò. E la setmana que ven serà guerit. Non, pas mau. Pas mau. Eh? Quand aurai mes tres jacas a costat, e rèsta aquò anarà ben. E aquí es finit per uèi. Aquel envàs, ò. Me crese qu'ai fach quicòm, ai fach de bon trabalh, e siáu sûr que la setmana que ven aquel òme serà guerit completament. Bon, ben, non vos en dise pas mai per anuèch, vos dise a la setmana que ven. La setmana d'avant, aviái fach, per caufar lo ièr, e non caufar ièr, i aviá de brasa dedins, e aviái mis una camisa de nuèch, e aviái fach tot aquò. Un autre còp, ai fach l'institutor, un pauc coma lo mèstre d'escòla, puslèu, un pauc coma o fasiá Marcel Pagnol. Alors, aviá una granda blòda, i aviá un burèu d'escòla, aviá la crea, aviá un tablèu negre sur lo mur, e aviá un pauc de tot aquò, aviái fach lo cadre d'una escòla. De qu'ai fach encara? Ah, ai fach una que m'a plasegut, èra l'eleccion presidenciala. Alors, la mairie m'aviá prestat un drapèu francés, un drapèu europeen. Aviá dins mon burèu, aviá tot netejat, aviá mis un buste de Marianne dins la bannièra bleu, blanc, rouge. Aviá mis la Marseillaise e explicat que vòle me presentar au presidencial e tot aquò. E dise, vòle me presentar, e dise que, bon, tot aquò èra sur Facebook. De que fau de mi jornada. Alors, ai un molon de causas, siáu vièlh, me m'arrèste jamai. Ai de cors d'occitan, aquò me plasegut e me plai totjorn, donc i vau tota la setmana. Siáu correspondent dau Midi Libre sur la comuna de Bordin. Alors, fai mes articles o un causas coma aquò. Marche ben. Chaca setmana fau 20 o, belèu 20 o 25 quilomètres per marchar. De que, ah ben, avèi oblidat de vos parlar. Ai una vinha. Alors l'ivèrn, vau podar ma vinha, vau estacar, vau despemprar, fai tot aqueli causas. E un pauc tot aquò, legisse mon jornal, fau mi conariás sur Facebook, e tot aquò fai passar lo temps, e mi jornadas passan ben vite. M'es arrivat de contar d'istòrias en patoès, quand i aviá de repàs aicí, de repàs de vièlhs a Bordin o autre, mais aquò, bon, de còps qu'i a, m'arriba de les, mais lo problèma es que li gents lo comprenen, i a pas gaire de monde que lo comprenen, a part au repàs de vièlhs, ont i a que de vièlhs, li gents lo comprenen, mais dès qu'i a de gents tròp joves, comprenon pas pus ren, e li gents me dison, pòs pas parlar francés, comprene ren. Alors, tot ara, vos avèm parlat du Bordin. Lo Bordin es la rivièra qu'es just a costat. E alors, i a quicòm que vòle vos montrar. Tot ara, vos ai parlat qu'en 2002, aviá un molon d'aiga dins mon ostau. Vòle vos montrar la hauteur d'aiga qu'i aviá. En septembre 2002, avèm agut 1 mètre 93 d'aiga dins l'ostau. Fai coma ieu. Auriá estat au mitan, auriá pas agut pè. Alors, aquel jorn, i aviá sièis autòs dins l'ostau, totes les sièis son partits escampar, valon pas pus ren. I aviá la miuna, cela de ma femna, cela de ma dròlla, i aviá les parents de ma femna, i aviá de la familha, èra un dimenge, avèm tot escampat. E i aviá d'aiga dans, i a eu d'aiga dans tots les ostaus de Bordin. E chaca còp que plòu, ai, me fai de marissas, me disi, mon Diu, pourvu qu'aquò revene pas, ben, bon, es coma aquò, un jorn revendrà, mon paire l'aviá vist, mon papè l'aviá vist, e chaca generacion an vist lo Bordin dins les ostaus. Es coma aquò. Alors, ara, se nos trobem davant lo pont dau castèl de Bordin. Alors, aquel pont es lo pont qu'es d'aquel, lo castèl, aquò s'apèla lo castèl, mais ressembla pas a un castèl, es una gròssa proprietat. E pendent de temps, èra una familha d'industrièls niçois qu'aviá aquel ostau, aviá de vinhas e tot aquò, e ara tot aquò s'es vendut, a estat copat en plusieurs flòcs, e ara lo proprietari d'aquel ostau e dau pont es un Alemand. Alors aquí sèm dins Bordin, mas sèm dins una pichòta carrièra, avètz vist coma son pichòtas aquelas carrièras? Alors aquela carrièra se sona rue des Amoureux. Per de qué les Amorós? Ben, crese ben qu'i a una istòria de vòta, quand i a de temps, quand de carrièras coma aquò èran totjorn negras, e les jòunes devián venir per se promenar o mai, belèu un pauc mai. A Bordin, quand i aviá de vòtas, fasián des ancierons, e les ancierons passavan dins la pichòta carrièra, mas la carrièra èra talament estrecha que de còps qu'i a, li buòus s'acochavan li banas sus lo mur, aquò arribava. E i a talament de pichòts cantons que li gents arribavan per corrir après li buòus, disián: "Es aquí lo buòu, es aquí!" Alors li gents criavan: "Avisa, i a lo buòu qu'es aquí!" Èra totjorn coma aquò. E ara se fai pas pus, la securitat, i a pas pus dins tots ces pichòts cantons, èra tròp dangerós. Alors aquí vesètz, sèm davant la cava de Bordin. Alors la cava de Bordin, n'avètz entendut parlar, a estat bastida en 1928. Alors per de qué la cava es a Bordin? La cava es a Bordin parce que d'aquel temps, i aviá tres o quatre vilatges qu'avián decidat de faire una cava. I aviá Aubussarga, i aviá Garriga, e i aviá Arpalharga, e i aviá Bordin. E chacun a dit: "Ieu vòle la cava de mon vilatge." E se son estrifats un parelh de temps coma aquò, e puèi n'i a un qu'a dit: "Ah, mas a Bordin qu'avèm la gara." "Ah", a dit, "es pas colhon, aquò." E la gara èra aquí. Quand an bastit la cava, coma aquò, l'an fach aquí, e en de manchas podián tirar lo vin jusca dins lo trin. Ara i a pas pus de trin que passa a Bordin. Le trin i èra jusca la guèrra. Es una cava qu'es importanta. I a 1800 ectaras de vinha que son estacats a la cava. La cava, li gròssas periòdas, que per lo moment de vendémia, li gròssas jornadas, arriba a rentrar mai de 1500 tonas de rasin. Aquest an a gelat, donc i a la mitat mens. La cava fai 1 200 000 botelhas, e tot lo rèste se ven en vrac per faire de vin de consomacion correnta o un truc coma aquò. La glèisa de Bordin, dins l'estat actuau, es de la segonda partida dau sègle XIIen. Mai bastís sus una glèisa edificada en 958 per li monges de l'òrdi de Sant Beneset. Venguts de Sant Saturnin dau Pòrt, l'actuau Pont Sent Esperit, li monges avián plantat cavia sus lo percors d'un camin de Sant Jaume de Compostèla, pròche Bordin, a Sant Nicolas de Campanhac. Passat quauqui 10 annadas, venguèron s'installar a Bordin, que fuguèt tanben una pausa per si tropèus au temps de l'amontanhatge. Puèi arribèron li canonges augustinians que bastiguèron l'absida e la copòla.